lakova tu na baravi lomani. Taumada au na vakamacalataka i au, na yacaqu o Taniela Rararua. Cavutu mai na koro o Rakiraki, na tikina o Yale, na yasana o Kadavu. Na noqu koro ni vasu, vasu ena koro Mau, na tikina o Veivatuloa, ena yasana o Namosi. Vakawati tiko ena koro oqo Kalokolevu. Au vuli yacova ga na fomu ono. Au sega ni yacova na veitarogi. Au sega ni dabeca na noqu veitarogi ni fomu ono, e. Ena vuku ni dredre lako curumi na gauna ya ni se saumi na curucuru ni vuli, curucuru ni veitarogi. Na gauna ya au sa susu ligaduataki tiko. Sa veisusu voli tiko na marama na tinaqu. Au se qai fomu tolu sa biuti keitou na turaga na noqu itubutubu. Kena yabaki tarava sa mani au lai curu ina koronivuli na Montfort, Boys Town. Lai vuli kea tolu na yabaki. Vuli tolu na yabaki. Sa mani oti lesu mai. Na loma ni gauna ni bera ni noqu lai vuli Montfort, sa qai vakasaga tiko na veika me rai cake kina na bula ni vuvale. Tolu na yabaki noqu vuli mai kea, levu sara na ka au vulica mai kea. Levu sara na ka vinaka, na vakabibi na vakayagataki ni gauna. Vulica mai kea na discipline. Bula vakaivakarau, e vulici tale ga mai Montfort. Ka koya dua na ka ya e mai vukei au na noqu saga meu tara cake na noqu bula. Oti mai kea au apply mai na valeniveivesu. Au curu mai na valeniveivesu, sa cakacaka tiko valeniveivesu. Au sa mani vakawati. 10 na yabaki na noqu cakacaka valeniveivesu. Ovisa ni valeniveivesu. Mani curu mai dua na vuli ni ka ni vuli ni bisinisi, e? Entrepreneurship, caka vei keimami. Ra vuli na kaivesu, tou vuli tale ga na ovisa ni veivakarautaki keitou veiqaravi tiko. Na vuli ni bisinisi ya sa lako mai na noqu vakanananu meu sa tekivutaka kina na bisinisi qo. Bisinisi ni takisi. Oti au sa mani vakavulia toka ga vakalailai na noqu yadi cakacaka. Hire purchase-taka toka so noqu misini. Au digitaka na bisinisi qo, ni takisi ni mate kei na kena volitaki. Dua, au baleta au raica ni na bisinisi qo ena sega ni oti rawa. Bisinisi qo ena lako tiko ga. Yacova sara beka ni na qai rusa beka na vuravura. Sa lako tiko ga ira na sucu tiko mai. Na mate sa lako tu ga na veisiga. Na mate sa lako tu ga na veisiga. Koya e dua kina na noqu vakanananu meu mai na taledi tiko vei au, au kila au rawa ni vakayagataka ni kena caka na bisinisi qo, ka au raica ni tiko kina na demand vei keda na lewe ni vanua. Ka vakabibi tiko vei keda na kawa iTaukei, e? Da vakayagataka vakalevu na bisinisi qo. Koya kei na kena ikarua wale ga na noqu gadreva meu vukei ira na veiwekani, era dau vaqara kisi ni mate. Na gauna oqo au sa lako tiko na kisi ni mate, lako vata kei na lori. Noqu ivakasala beka ga vei keda na kawa iTaukei da via vakaduri bisinisi tiko. Dua tiko beka na noqu ivakasala sa i koya ga na vaka au a sa tukuna oti na kena noda vakayagataka noda gauna, time management. Kena ikarua na kila sa tiko rawa vei keda, da kakua ni vakaweleweletaka na taledi e solia vei keda na Kalou, e rawa ni da vakavure bisinisi kina. E rawa ni levu sara na ka eda na rawata mai vua na veitaledi sa solia vei keda na Kalou. Kena ikatolu wale ga, e kena iotioti, meu vakatoka wale kina na ivakasala oqo, meda qarava vakavinaka na noda Kalou. Baleta o koya ga e vakavuna na ka kece ga, e. Da rogoca na ka e tukuna o Jisu vei iratou na tisaipeli na Maciu 6:33. Tukuna o koya, dou vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu, ena qai soli vei kemudou na veika kece me kena ikuri.